Odcinek piętnasty, ostatni. Uff, wreszcie koniec retrospekcji. Już się podnosił głos obiekcji, że dość tych ględ. Jak długo można, że to jest jakaś mania zdrożna, te skoki w bok. Więc właśnie kończę i już jak dwa bieguny łączę, początek z końcem opowieści. W głowie szmaciaka się nie mieści, jak powstać mógł tak straszny skandal. Przeklęta gryzi piórów banda wpuściła czerń do komitetu. Gdzie tu wylizuch? Felczak gdzie tu? Słyszy spokojny głos deptały, próżno ich wołasz. Te zakały poszły już tam, gdzie wy pójdziecie, bo sprawiedliwość jest na świecie. I choć myślałeś, że się spętał, ona powstaje nieugięta. By cię dosięgnąć swoim mieczem, Przestań więc szumieć już człowiecze gdy mówi tak jedyne oko zaczyna błyszczeć mu złowrogo szmaciak się kuli pod tym wzrokiem poci się blednie łypie w boki ach może już nadchodzi odsiecz może maczuga wnet tu dotrze z swych dzielnych chłopców rotą śmiałą która porządek zrobi pałą Swych wiernych nie wypatruj zbirów słyszy znów groźny głos deptały dzień sądu jest więc się te zuchy do mysiej nory pochowały Ty bracie lepiej odmów pacierz bo próżno ci testament robić przepadło zagrabione mienie i czas do śmierci się sposobić Nadchodzi wreszcie czas zapłaty Za wyzysk, nędzę, za cierpienia, Za nasze połamane gnaty i życie pełne poniżenia. Za to, że pierwsza lepsza świnia mogła pomiatać tu człowiekiem. Za to coś ze mną ty wyczyniał, gdyś mnie katował przed ćwierć wiekiem. Za to, żeś razem z swym kompanem wyciskał siódme poty ze mnie. Za to, żem jak wół tyrał, aby kanaliom żyło się przyjemnie. I za to jeszcze, żeś podstępem unurzał w błocie mnie i zgnoił, zmuszając, abym pisał don. Nos. zapłacisz dzisiaj życiem swoim szmaciak się przelągł nie na żarty zrozumiał idzie tu o życie więc na kolana padł im błaga wy tego przecież nie zrobicie jam jest niewinny jam chciał dobrze lecz ciągle mnie zmuszali oni jakże im mogłem stawiać opór kiedym pistolet miał przy skroni zrozumcie bracia w tej podłości inni szatani byli czynni nie miecz karajcie ale rękę to ich karajcie oni winni robole, którzy wraz z deptałą się znajdowali w komitecie ryknęli na to gromkim śmiechem Aż maciak. Czego się śmiejecie? Odrzekli mu wesołym chórem. Przestań te brednie pleść ponure, z nas już nie zrobisz, idioty. My dobrze wiemy. Oni to ty. Oraz podobne tobie bydło, a że nam już doszczętnie zbrzydło poić krwią własną takie trutnie, rzeźnik ci zaraz głowę utnie. Rzeźnik, nie kat, boś ty jest świnią, a potem z ciebie tu masarze pęta kiełbasy wnet uczynią, które sprzedamy na bazarze, po znacznie obniżonej cenie. Mięsa jest dzisiaj brak szalenie i mówi o tym się bez przerwy, że wykorzystać trzeba rezerwy. Szmaciak chce zemdleć, lecz nie może. I słyszy jak już ostrzą noże. Tu się na szczęście ze snu zbudził. Ostrzeniać dźwięk, który go złudził, to tylko terkot telefonu. Szmaciak na poły rozbudzony przykłada słuchawkę do ucha i machinalnie mówi słucham. Dzwoni maczuga pełen werwy Waldek ja dzwonię tu bez przerwy chyba godzinę co jest bracie wy dzwonków już nie odbieracie słuchaj powiada już jest klawo porozumiałem się z warszawą i proszę są golędziniacy chłopie jak oni się przy pracy zwijają lecą tylko wióry Pały jak w bęben walą w skóry, ale dostają tu po głowie, powiada jeden mi kapitan, zrobim im taką ścieżkę zdrowia, że się odechce żyć bandytom, bo oni to w szeregu pranie z wą ścieżką zdrowia, fajne dranie. Szmaciak mu tutaj w słowo wpada, lecz będąc na pół rozbudzony, sam dobrze nie wie o czym gada, lecz tylko ryczy jak szalony. Bij się ich, sieczcie, rżnijcie, śmiało, po zębach, nerach i po kroku, ale rozprawcie się z deptałą. Waldek, tyś chyba jeszcze w szoku, w słuchawkę krzyczy mu maczuga. Albo wariata ze mnie strugasz, on zmarł w ubiegłego roku. Przyjemnie słyszeć prania rumor chociażby i uszami duszy. Szmaciak więc znów odzyskał humor i ku lodówce żwawo ruszył. On elegancję dziś chromoli, więc wprost z butelki wódę goli. Przez dłuższą chwilę słychać gulgot, a potem szmaciak wzdycha z ulgą. Lecz choć odporne są szmaciaki i mogą wchłonąć wody morze, istnieje punkt krytyczny taki, po którym szmaciak też nie może. Wtedy zjawiają się majaki, roją się wokół białe myszki, pysk robi się fioletowy i ma się skłonność do zadyszki. I oto mu się nagle jawią upiory wykończonych istot. Niektóre z nich wciąż jeszcze krwawią, inne czuć ziemią i zgnilizną i napierają groźnym tłumem, rąk martwych wyciągając szpony. Obłędny strach za gardło chwyta i szmaciak ryczy jak szalony. Cofa się, ale nadaremnie, bo oni idą zwartą ławą, ze wszystkich stron go osaczyli i zaraz mścić się będą Krwawo. Szmaciak zastawia się meblami, Oni na wskroś przez meble kroczą, Walił po łbach żelazną sztabą, oni się nawet nie zatoczą. Na twarzy czuje lekki dotyk, jakby tam końska mucha siadła. Ach, bo to niezwykli ludzie, ale wyzute z sił widziadła. Już zbliża się upiorny koniec, już nie ucieknie im, nie ujdzie i Maciak zaczął wyć tak strasznie, że się z okolic zbiegli ludzie. Zadzwonił ktoś po pogotowie. Kto? Tego nikt się już nie dowie. Wchodzą dwaj rośli pielęgniarze, mają kamienne, tępe twarze, wzbędne nie wdają się gadanie, biorą go w chwyt. Już jest w kaftanie. Szmaciak odjechał na sygnale. Lecz na tym się nie kończy wcale, bo następnego dnia powraca, czeka go ciężka, trudna praca. Komitet przeniesiono blisko. Prowizoryczne ma siedlisko w gmachu Komendy Powiatowej MO. W swym nowym gabinecie szmaciak posępny i surowy protokół z zajść w paluchach gniecie. Za strach, za smak upokorzenia zapłaci czelna mu hołota i będzie dotąd gnić w więzieniach, aż z niej zostanie kupa błota. Zaś tym, którzy zostaną, tyrać, ach, lepiej by już i umierać, bo w takie wtłoczy ich wędzidło, że przez sto lat nie zipnie bydło. Tak sobie szmaciak mściwie roi na korytarzu zaś już stoi pod władnych tłum aby bez zwłoki stosowne zaraz podjąć kroki gdy tylko wódz rozkazy wyda są to milicji szef Maczuga pan prokurator Jan Szaruga i bardzo tłusta biała gnida prezes powiatowego sądu epilog w formie kupletów śpiewanych przez chór rozentuzjazmowanych czytelników. Wszystko się jednak dobrze kończy, chociaż się mogło skończyć źle, choć straszne rzeczy się zdarzyły, lecz się zdarzyły tylko w śnie. Wszystko się jednak dobrze kończy, bowiem się nie zdarzyło nic, a to straszliwe zagrożenie to tylko humbug był i piz. Wszystko się jednak dobrze kończy, bo choć tragiczny powiał dech, Tragedia się zmieniła w farsę, a przerażenie w gromki śmiech. Wszystko się jednak dobrze kończy, chociaż się w oku kręcił za, z ufnością patrzmy w mętną przyszłość, bo przecież wszystko nadal trwa. Wszystko się jednak dobrze kończy, bo kończy się triumfem zła. Niech żyje Maciak, hura, hura, a przed autorem chapeau Ba. Koniec. Czytał. Gadający grzyb.